Helo, dau brair ydw i. Fi di cyfarwyddwr talaith y deirydd a dwi'n nabod Tomos a Tomos trwy gwaith gwirfoddol gyda'r urdd. Dwi'n enwebu Tomos a Tomos achos maen nhw wedi gwneud lot o waith gwirfoddol yr urdd yn ystod y blwyddyn diwetha. Maen nhw'n cyfrannu'n rheoledd i bwyllgor gwaith ac yn cynrychioli'r aelodau ar bwyllgor gwaith Sir Benfro. Hefyd maen nhw wedi cynrychioli Sir Benfro ar bwrdd Syr Ifanc ac wedi cynrychioli aelodau'r urdd ar cyfarfodydd gyda'r Comisiynydd Iaith, gyda staff yr urdd, gyda llywodraeth a gyda llawer mwy. Maen nhw'n brwdfrydig am yr iaith, maen nhw'n brwdfrydig am yr urdd a maen nhw'n arbennig o dda yn siarad yn gyffroes ac yn llawn egni am y Gymraeg a'r urdd. A mae'n dyfodol yr iaith yn sicr os mae pobl ifanc fel Tomos a Tomos sydd yn siarad ar ran yn aelodau ni. Emyr Phillips dwi a dwi'n gadeirydd pwyllgor handbal Sir Benfro ac yn yr rhan yna yn waith dwi wedi enwebu Tomos Evans a Tomos Salmon ar gyfer Gwobrau Shwmae yr urdd. Nes i'n enwebu Tomos Evans a Tomos Salmon oherwydd yn y lle cyntaf dwi'n gyfarwydd iawn yn nhw ers pan nhw'n ddigon hen i fod ar lwyfan Eisteddfod yr urdd yn y sir ac hefyd dwi wedi dod i adnabod nhw dipyn yn well yn ystod y flwyddyn 2013 pan nhw'n weithgar iawn ym mhob agwedd o waith yr urdd adeg Eisteddfod Genedlaethol Sir Benfro. Fe nhw ar adeg yn ystod yr wythnos, roedd nhw yn gohebu i wahanol bapurau ar y maes ac yn rhoi hunain ym mhob sefyllfa gallen nhw i helpu ac i gynorthwyo gyda'r Eisteddfod. Maen nhw hefyd yn aelodau o fforwm ieuenctid Sir Benfro ac yn ddau sydd yn mynd i'r bwrdd Syr Ifanc yn Aberystwyth ac maen nhw o hyd yn rhoi i syniadau nhw ar gyfer gwahanol bethau sy'n cael eu trafod. Felly mae'n bleser mawr gyda fi i enwebu'r ddau ar gyfer y wobr hon. Fy enw yw Tomos Evans. A fy enw yw Tomos Salmon. A da'n gili. Yn un. Tomos a Tomos. Rydym wedi cael yn hynwebu ar gyfer Gwobrau. Cyfraniad tuag at yr urdd yn ystod y flwyddyn ddiwethaf. Mae'r ddau ohonom wedi cyfrannu a chystadlu mewn eisteddfodau ers blynyddoedd. Cawsom gyfle llynedd i fod yn rhan o neges ewyllus da yr urdd yn Eisteddfod Sir Benfro. Bu'r profiad hwnna yn un unigryw a bythgofiadwy. Yn sgil hyn, cawsom gyfres o gyfleoedd ychwanegol i fod yn rhan o fyrddau'r rhanbarthol a chanedlaethol hefyd, sef bwrdd Syr Ifanc, Bwrdd Eisteddfod, Pwyllgor Rhanbarth a Pwyllgor Ieuenctid Sir Benfro a sefydlwyd gan y ddau ohonom. Mae'n rhaint anhygoel cael y cyfle i weithio gyda'r urdd ac mae wedi bod yn sylfaen cadarn i ni yn ein datblygiad fel pobl ifanc yn y sir. Mae hefyd wedi rhoi hyder hynny i hybu'r iaith o fewn ysgol Pro Gwaun, sef yn hysgol ni. Pam dyn ni'n credu ein bod yn heiddi ennill y wobr? Wel, mae'n anodd medru rhoi reswm pam ein bod yn heiddi'r wobr, gan nad oedd un wedi disgwyl hyn yn y lle cyntaf. Cymerwr rhannau blaenllaw yn yr holl weithgareddau hyn gan ein bod yn mwynhau'r profiadau. Mae'r ffaith ein bod wedi cael yn hynwebu yn rhaint ac yn gwbl annisgwyl. Felly, diolchwn i chi am y cyfle o gyrraedd yr ystyr fer. A byddai ennill y wobr yn sicr hynny'n rhydedd arloesol i'r ddau ohonom. Diolch.